Kunan pacha presente. Lección 3. Vamos, Julio Ventura, esa bandurria. Chaynachata, chaynachata. Presente simple. Su amiga Sonia la Morosa. Esta forma se utiliza para hablar acerca de hechos o verdades generales. Para conjugar, agregamos a la raíz verbal los siguientes sufijos: ni, inki, inchik, inkichik, unku. Vamos a trabajar con el verbo comer, mikuy. Persona, tiempo. Tiempo presente, kunan pacha. Todo el Perú. Traducción, tikraynin. Ñuqa, Más Julunita más. ñuqa mikuni. Yo como. Qam, qam mikunki. Tú comes. Pay, pay mikun. Él o ella come. Ñuqanchik, ñuqanchik mikunchik. Nosotros comemos, inclusivo. Ñuqayku, ñuqayku mikuniku. Nosotros comemos, exclusivo. Qamkuna, qamkuna mikunkichik. Ustedes comen. Paykuna, paykuna mikunku. Ellos o ellas comen. Como ven, estamos conjugando en el tiempo presente simple. Llegando a su corazoncito Mikuy. Para que lo Ahora trabajaremos con el verbo jugar, pukllay. Persona, tiempo, presente, kunan pacha. Traducción, tikraynin. Ñuqa, ñuqa pukllani. Yo juego. Qam, qam pukllanki. Tú juegas. Pay, Eso sí, vamos, Julio Ventura. Pay pukllan. Así, así, vamos por el Él o ella juega. Ñuqanchik, ñuqanchik pukllanchik. Unita más, unita más. Nosotros jugamos. Inclusivo. Ñuqayku, ñuqayku pukllaniku. Nosotros jugamos. Exclusivo. Qamkuna, qamkuna pukllankichik. Gózate, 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 corazón. Ustedes juegan. Manachu, manachu. Paykuna. Paykuna pukllanku. Ellos o ellas juegan. Para gozar y bailar. Eso sí. Pukllay. Enseguida trabajaremos con el verbo llorar. Waqay. Vamos, vamos, Julio Ventura, esa bandurria. Persona, tiempo. Presente, kunan pacha. Traducción, tikraynin. Ñuqa. Ñuqa waqani. Yo lloro. Qam. Qam waqanki. Tú lloras. Pay. Pay waqan. Él o ella llora. Ñuqanchik. Ñuqanchik waqanchik. Nosotros lloramos, inclusivo. Ñuqayku. Ñuqayku waqaniku. Nosotros lloramos, exclusivo. Eso sí, vamos, vamos. Qamkuna. Qamkuna waqankichik. Al estilo de nuestra tierra huancavelica. Ustedes lloran. Para mis amigos de Cusco. Paykuna. Paykuna waqanku. Ellos o ellas lloran. Waqay, llorar. Ahora trabajamos con el verbo bailar. Tusuy. Persona, tiempo, presente. Kunan pacha. Traducción, tikraynin. Yo, ñuqa. Ñuqa tusuni. Yo bailo. Tú, qam. Qam tusunki. Tú bailas. Él. Pay tusun. Él baila. Nosotros. Ñuqanchik. Ñuqanchik tusunchik. Nosotros bailamos. Inclusivo. Ñuqayku. Nosotros. Exclusivo. Ñuqayku tusuniku. Nosotros bailamos. Exclusivo. Ustedes. Qamkuna. Qamkuna tusunkichik. Ustedes bailan. Ellos. Paykuna. Ellos o ellas. Paykuna tusunku. Ellos o ellas bailan. Tusuy, bailar. Ñuqayku apita mikuniku. Con cariño para ti. Su amiga Nosotros comemos mazamorra. Rosa. Andrescha warminta waqachin. Andrés hace llorar a su esposa. Juliacha uwihanta purunpi michin. Julia pastea a sus ovejas en el campo. Rosacha paqarin takipakuq rinqa. Rosa irá mañana a cantar. Paykuna raymipi takin. Traguchaqa mas haypas manayá. Mas haychu. Ellos o ellas cantan en la fiesta. Manachu. Imatam yarinki? Warmakuna rumi hawanpi pukllan. Salud, salud. Los niños juegan encima de la piedra. Joseycha mamanmanta waqan. José llora por su mamá. Mama Ana apita qarakuchkan. Doña Ana sirviendo mazamorra. Como ustedes verán, podemos construir oraciones simples, frases significativas o textos utilizando los verbos en el tiempo presente.